Warpat, kan di itu. Banjir kali. Ayam gede-gede. Ayam gede-gede, Bang. Apaan? Ayam. Oh, banjir kayaknya segitu. Banjir naik airnya tinggi banget. Tuh. Tanahnya nggak diangkut. Lihat aja tanah sama air, tinggian tanah. Iya itu gitu. Tanahnya sampai begitu tuh. Tendanya nggak di. Ini banjir lah. Jadi air naik. Susah dijual tulisannya. Iya. sama sore doang. Hah? Pagi sama sore.